Tou vanua vakaturaga i Burebasaga, saka na marama bale e Ratu Dreketi. Turaga Vunivalu. Tiko saka na turaga na chairman ni bose vakaturaga, ma bose ni yasana vakaturaga o Rewa. Vakaturaga sa tiko na nodatou dela ni vanua vakaturaga Burenivalu. Turaga na matanivanua. Tiko saka na lesilesi bose o Viti. Tiko saka na nodatou lewe ni koro vakaturaga. Sa na turaga, marama, sosovu ni nodatou vanua. Sa na ivakalesilesi da sa lako tiko mai nikua. Ka dokai saka vei au na siga levu nikua. Ena vuku saka ni tabana ni veivakatorocaketaki ni taudaku ni koro lelevu. Na veiwatini ni yanu kei na leqa tubukoso. Me tiko saka na soqo lagilagi qo. Kena mai soli tiko na waqa kei na idini. Ka vukei na kena vakailavotaki na program vou na ministry. Ka vakatokai na Seafarers Entrepreneurship Assistance Scheme, se na SEA program. Taumada meu vakamacalataka na program oqo. Dua vei iratou na tolu na program vou ka vakadonuya mai na nomuni matanitu. Me sa tokitaki mai na kena veiqaravi na ministry ni vakatorocaketaki ena taudaku ni koro lelevu. Veiwatini ni yanu kei na leqa tubukoso ka me tekivu ena yabaki vakailavo oqo. 2023 kei na 2024. A kena inaki ni program oqo me vukea na noda gaunisala ni veilakoyaki se na sea transportation, na ikarua, vukea na vurevure ni vaqara ilavo kei na noda bula ena veisiga. Na veivuke eso e rawa ni qaravi kina, e wili kina na waqa kei na idini, ka ko sa da vakadinadinataka saka tiko nikua. E rawa ni da vukei ga kina na waqa wale ga se na idini wale ga. Veivuke saka ya tiko vua na program saka qo. Ia noda cau saka tiko ga e dua na ikatolu. Ka me qai cau ni matanitu e rua na ikatolu. Ratou sa cakacaka vakatotolo saka na nodatou valenivolavola kei na vagolei ena kerekere mai na loma ni nodatou dela ni vanua vakaturaga. Me dua na waqa kei na idini me vukea na gaunisala ni nodra veitosoyaki vakabibi kei na sagai na bula torocake. Vukea na rawa ka vakailavo ena loma ni koro. Ka vakauasivi na kena qaravi na cakacaka ni vakatorocaketaki. Ka da sa mai raica na kena vakavotukana edai. Sau vakailavo ni vakatorocaketaki oqo e rauta ni 21,333 na dola, 55 na sede. Na nomuni itavi e dua na ikatolu e rauta ni 6,396 na dola, 70 na sede, ka itavi ni matanitu 14,936 ka 85 na kena sede. A na mai soli tiko edaidai na veivuke saka oqo. Ka sa tiko saka kina na vakanuinui ni noda matanitu ni na mai rawati vinaka saka kina na kena inaki, ena kena inaki ni kena kerei na veivuke oqo. Ka da na dau yalovata ka tokona vakavinaka na kena qaravi vinaka na veivakatorocaketaki duidui ni veitabana ni veiqaravi ni matanitu. Ka me na rawati kina na bula rarama, sautu kei na veilomani ena nodatou itikotiko vakaturaga. Veivakananumi saka tiko ga na vakavakarau ni leqa tubukoso. Vakasikasika ni keitou kena tabana. Sa dau yacova saka mai na kena gauna oqo, Noveba yacova na Epereli. Sa dau tiko ga na neitou gauna me keitou dau veivakananumi kina ena noda vakavakarau ga, na noda veivavale yadudua, na noda veitikotiko, na noda veikoro, vata kei na noda dui itavi me da dau qarava saka ena vakavakarau oqo. Vakavakarautaki ni drodro, vakavakarautaki ni kakana me veivakacokotaki ni oti na leqa tubukoso, na wai saka beka, na tu saka beka na first aid kit. Ni sa da dau veivakananumi saka tiko kina ke mani yaco na mavoa. Veika kece saka oqo keitou dau veivakananumi kina. O ira ko se leqa saka tu nodra vale, ena dau veivuke ena kena sagai me vakavinakataki nodra vale. Na kava e davo tu vakaca e yasa ni vale, me dau qarauni me maroroi vakavinaka me kakua ni na rawa ni yaco na kena veivakaleqai sa yaco mai na cagi ni yabaki. Karua saka ni ka keitou veivakananumi kina, me vaka sa cakava kece tiko na veitabana ni matanitu, na noda vakananumi saka ga na kena valuti na waigaga ni veivakamatenitaki sa tara sara tiko vakaca na noda vanua na gauna oqo. Keitou sa veisureti saka tiko na matanitu me da dui cakava na noda itavi. Au vakabauta ni sa ratou veivakadeitaki tiko mai na Bose Levu Vakaturaga kei na veimatabose vakaturaga ni noda vanua. Ni sa ra na vakaitavi mai na ivalu saka oqo. Keitou sa vakatoka saka tiko mai ivalu. Baleta sa dua na ka na nodra vakalolomataki na luveda kei na noda kawa. Da raici ira na noda gone era sa ra curu vakaioio yani ena loma ni valenibula mai Nauluvatu. Tou tukuna mai na vuniwai ni sa toso sobu tiko ga na nodra yabaki ni bula. Sa kerei saka tiko ga kina na noda veitauriliga na lotu, na vanua, na matanitu. Ena dua na gauna lekaleka sa oti, a saga ga na matanitu me cakava ga vakai koya na cakacaka saka oqo. Sa vakila mai na matanitu sa sega ni rawata. Taudua o koya. Itavi saka oqo. Itavi oqo eda rawata ga kevaka eda na veitauriligataka na lotu, na vanua kei na matanitu. Na sa beka na ka keitou sa mai veivakananumi saka tiko kina ena noda mai cakacaka vata. Me rawa ni da na valuta saka na ivalu oqo. Me rawa saka kina ni ra kua ni vakaleqai na luveda kei ira na noda kawa ena veigauna sa bera mai. Dua saka tale tiko na neitou veivakananumi na tuvatuva saka ni veivakatorocaketaki ni koro, IVDP, dodonu me na sa na kila saka tiko na turaga ni koro. Sa dodonu me ratou cairu oti mai na tamata iTaukei. Tu sa qo na turaga Roko, Roko Ivuke. Sa ratou dau veivakananumi saka tiko mai kina na veika me baleta na kena caka na tuvatuva ni vakatorocaketaki. Me rawa ni keimami na qai mai vakamuria kece sara na veitabana kece ni matanitu keimami lako mai, keimami sa na vakamuria ga na IVDP ko sa ni tuvana na lewe ni koro ena nodratou veituberi na tabacakacaka iTaukei. Dodonu me matata tiko vei keda na cava soti e tiko vua na ituvatuva oya. Dabe vakaveikilaitaki mai vei keda me rawa ni da kila tiko na cava e yaco tiko kei na veika eda navunavu tiko kina ena veigauna se bera mai. Koya beka ya keitou dau veivakananumi saka tiko kina vakalevu. Baleta ni sa matata saka tiko na noda tuvatuva ka baleta na ka ni vakatorocaketaki. Na qai matata na iqaiqai na noda toso i liu. Me baleta na veivakatorocaketaki me na caka. I vei na veivakatorocaketaki me liu? Na cava me liu, na cava me caka? Ena vakailavotaki vakacava? Ni sa tara oti, ena qai vakavinakataki tiko vakacava na kena gauna dodonu me vakavinakataki kina? Veika kece saka ya dodonu me na saumi saka tiko na kena taro ena gauna sa da tuvana kina na noda tuvatuva ni vakatorocaketaki. Keitou dau veivakananumi saka tiko ga kina, me vaka ga ni neitou tabana saka tiko. Sa mai keitou vakavinavinaka saka tiko vakalevu na neitou mai ciqomi saka tiko na yakavi nikua. Na itavi ni veivakatorocaketaki e vakavotukanataki saka tiko nikua. Itavi saka ga ni matanitu, ka saka ga ni a veitalai kina, ni a veidigitaki kina, ni veitalai kina. Sa lesu saka mai oqo na ka ni a veivakanuinuitaki saka kina. Keitou vakavinavinaka saka tiko vakalevu ni keitou mai ciqomi tiko nikua. Ka da mai sota, da mai sota tiko vakalevulevu. Kila ni dau tu saka na noda loma ni macawa, na siga ni noda veiqaravi, na veika me da cakava na noda matavuvale, noda itikotiko, na noda koro. Kemudou gole mai vaqo, dou mai vakatataotaka na veika ni sa tuva lako oti tu me baleta na nomuni veiqaravi ena loma ni dua na siga. Ni vagalalataki na gauna me rawa ni da mai tiko vata vaqo. Sa levu sara vakavinavinaka. A mani tiko saka na nodatou dela ni vanua vakaturaga, sa tiko saka na turaga na chairman, nodatou matabose ni yasana vakaturaga, na vanua saka vakaturaga o Rewa. Tiko saka na nodatou vanua vakaturaga Burebalu. Tiko saka na lesilesi ni bose o Viti. Tiko saka na turaga kei na marama. Dua tiko na vakalesilesi, me dua saka tiko na itavi lekaleka me dola saka tiko na noda veitalanoa na yakavi qo. Sa vakasaka kena levu.